Nthandizeni kuchosa mute status. Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire mute komanso kupanga unmute WhatsApp status. Ndemo salera nthawi tiyambe. Sinapange follow tipange follow. Awa ndi ma status yanga. Ndisankha contact imene ndifuna kuti ndipange mute yo. Ma status yake ndisamaone pa ma recent pa. Ndiye mwachitsanzo tipanga iyi ya m. Ndiye ipanga hold kenako nkuipanga mute. Ndiye kuti apapa tikasesereka kupita musi komanso mmwamba sionekapo feye kuti umakhala kuti waipanga mute. Waipanga kuti isamaoneke pa ma status yako. Ndiye mmene tingapangire mute. Ndiye kupanga ni mute sikuti kumavutaso kuti tichose ku mute iko. Ndiye timapita apa pa muted updates tipanga akalo kali mosika kenako timapanga so hold kenako timazaipanga apa unmute. Ndiye kuti tikatero ndiye kuti taichosa ku mute kucha tikasesereka ndi yabwera apa yalembedwa kuti m ndi ikuoneka apa ndiye kuti zatheka. Ngati mukufuna kuti ma videos ngati amene wasamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Ndiye tiyeni tionanenso ku video yotsatira. Ngati ndi funso tiyeni tifunse popanga comment.